masyarakat muslim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Para bapak ingkang mulya, wonten ing pengajian kala wingi sampun dipun terangaken tentang faidah menika. Bilih khusyuk niku menurut sebagian pendapat ulama adalah merupakan fardunya salat yang harus ada di dalam salat. Sehingga kalau ada ucapan bahwa ulama sepakat sholat tanpa khusyuk adalah benar, itu kata-kata sepakat tidak bisa diterima karena masih ada ulama yang bernama Sufyan Ats-Tsauri dan juga beberapa ulama yang lain yang menyatakan bahwa sholat yang tidak dibarengi dengan khusyuk itu adalah rusak atau batal. Permasalahan ini supaya tidak menjadikan kita bingung, Pak. Sebenarnya yang mengatakan sholat harus khusyuk dan sholat yang tidak khusyuk itu tetap dikatakan sah, itu bagaimana? Pak jenengan perhatikan ulama-ulama yang menekuni bidang fikih, ya, ulama-ulama yang menekuni bidang fikih itu tugas mereka adalah bagaimana secara zahiriyah atau amal-amal zahiriyah itu sesuai dengan petunjuk agama. Ada sholat itu sing bener pripun awet dari sebelum masuk sholat nganti tekane uruk salam itu yang benar bagaimana? Karena ukuran-ukurannya jelas. Nah begitu sudah dibahas secara fikih begini-begini rukunnya, syaratnya dan seterusnya, selesai sudah. Mulane ugemane wong fikih niku nahnu nahkumu bidzawahir. Saya itu hanya menilai dohiriyahnya tidak melanggar, tidak menyalahi, ya, selesai. Wallahu yatawalla bis-sarair. Adapun itu secara batin diterima atau tidak itu sudah di luar bidang saya, katanya ulama ahli fikih. Tetapi walaupun ulama ahli fikih mengatakan seperti itu, tetap mensyaratkan walaupun tidak di dalam seluruh perbuatan-perbuatan sholat. Mereka ahli fikih menyatakan bahwa pada saat takbiratul ihram itu agar supaya dibarengi satu kesadaran bahwa seseorang yang sedang sholat itu dia sedang menghadap kepada Tuhannya. Selebihnya tidaklah masalah. Artinya tidak masalah itu tidak mencederai keabsahan sholat. Sehingga
Dengan demikian kita paham ya Pak, kenapa orang-orang yang menekuni bidang batin pasti akan menyatakan bahwa orang yang sholat tidak dibarengi dengan khusyuk itu menjadi rusak. Jadi kesimpulan yang fair, kesimpulan yang adil agar supaya masyarakat awam yang belum mampu mewujudkan sholat secara khusyuk secara keseluruhan, ya begini saja, bahwa kalau orang itu melaksanakan sholat, ya, yang terpenting adalah bagaimana dia mewujudkan sholat itu benar dari petunjuk-petunjuk yang sudah ada dari Rasulullah SAW. Nah, lalu diusahakan pada bagian pertama, setidaknya pada saat kita membaca doa iftitah, masuk ke dalam diri kita satu kesadaran untuk menghadap kepada Allah. Ya, itu fikihnya begitu. Sedangkan dari segi batinnya atau dari segi tasawuf, untuk mewujudkan sholat yang sempurna sama sekali, artinya sholat yang sepenuhnya sempurna, ya memang dari semenjak awal sholat sampai akhir sholat harus ada di dalam pikiran kita, hati kita, kesadaran menghadap kepada Allah. Ora kena tolak toleh. Jadi fikih sekali lagi Pak, fokusnya pada sah atau tidak ini sholat secara zahir. Sedangkan batinnya ini sempurna apa ora? Kan gitu Pak. Karena apa? Sholat itu ada bentuk zahirnya, ada bentuk batinnya. Kalau zahirnya sampai sudah sukses, mulai dari syarat dan rukunnya sudah dipenuhi, top. Nah, kemudian khusyuknya monggo berupaya masing-masing. Dan perlu saya ingatkan bahwa kekhusyukan itu tidak untuk dicari, tapi yang harus kita lakukan adalah bagaimana kita memantaskan diri untuk didatangi khusyuk. Nah, berulang kali sudah saya sampaikan bahwa kekhusyukan itu akan mampir pada diri kita pada saat kita tambah kenalnya kepada Allah, tambah tahu hak-haknya Allah yang wajib kita penuhi. Makin banyak ilmu, makin banyak pencerahan, semakin kita akan mudah khusyuk. Nah, perkara khusyuk ini, para bapak ingkang mulya, ana wong sing nganti salate niku nggih, begitu sudah melakukan sholat wis ora krasa apa-apa. Jare Mu'adz bin Jabal, ini ana wong sholat sepanjang atau selama dia sholat itu masih tahu di sebelahnya siapa dan siapa, itu merupakan tanda sholatnya tidak sepenuhnya fokus atau tidak sepenuhnya khusyuk. Kalau sebelum mulai kan tahu, oh ini siapa fulan, oh ini fulan B. Tapi begitu udah sholat, hilang semua itu. Hilang semua dari pikiran, semua yang ada di dalam hati, karena digantikan fokus khusyuk madhep kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sholat yang begitu itu menjadikan ketika ada hal-hal yang menghampiri dirinya secara fisik, oh tidak ada masalah. Contohnya kados dene sahabat Ali bin Abi Thalib, kalau semanten dalam satu peperangan melawan orang-orang kafir, beliau dikenai panah. Lah panahnya itu karena sedang berperang, itu bagian bagian panahnya itu poklek gitu loh, tapi yang nancep ke dalam tubuh itu pucuke itu sing lancip kan, itu magol nang jerone kulit. Nah, pada saat melihat luka itu ada di dalam diri sahabat Ali, para sahabat geger. Lalu kiri kok iso nanti itu gergo, kalau tidak disayat kulitnya, ya ora bakal bisa metu. Dan itu nanti bisa berakibat infeksi. Gila.
Akhirnya rembuk. Bagaimana? Ini sahabat Ali itu adalah junjungan kita. Kalau kita sampai nyuwek kulite yo padha bae ora patut. Jarikan sahabat Ali ngene bae. Aku tak wudu terus aku sholat. Nggo nang jerone aku sholat sampean suwek kulitku juguk pucuke panah. Wes sepakat bareng kuwi nabuki salate kanjeng sahabat Ali itu nang jerone salat langsung disesek disayat kemudian dijukuk pucuke panahnya bareng uluk assalamualaikum kanjeng sahabat Ali Umar lagi priye-priyenan nek mau salat perang rakaat kok ora ono bae belas pun kula pundhut pun kula suwek niku salat kanjeng sahabat Ali dadeke kesadaran fisiknya itu hilang. Lawai dhewe kepencelokan laler kuwi geger. Nggih. Padahal laler niku nek menclok awake dhewe kan ora ganggu sih, Pak. Sampeyan kudune sering tafakkur ngukur. Ana wong salah nang ngadepe raja. Terus dihukum, pada saat dihukum kan disebloki terus. Tapi kenapa wong-wong sing diseblok iki ora apa-arane nglawan ya ora mrek-mrek anteng ngono. Gara-garane apa? Karena krasa haibah. Jadi ki raja iki di depan dia itu adalah berwibawa sekali dan dia merasa dirinya salah di hadapan rajanya. Sehingga walaupun dipukul-pukul, diseblak-seblok, ini orang yang bersalah ingin supaya raja itu mengasihi dia. Walaupun tak hukum, tak takzir, tapi anteng moto orang lawan manut koto. Kan dia anteng Pak sebelah ini. Nah harusnya kita ini di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala karena kita butuh kasih sayangnya, butuh rahmatnya, rasa haibah itu harus ada. Aja meneh kok ngampiri awake dhewe hal-hal yang sifatnya mengganggu fisik. Ya. Yang hanya dikenai nyamuk, dikenai laler saja. Bisa jadi apa yang namanya rasa khusyuk itu tetap akan dijaga karena merasa haibah, merasa wibawa Allah, jalaliyah Allah itu terasa. Jadi kuwi mau fikih ngandake apa? Orang nyaratke khusyuk hanya cukup di awal pembukaan sholat. Seterusnya tidak masalah, artinya dimaafkan kalau tidak khusyuk. Walaupun demikian, memang sholat itu yang sempurna adalah khusyuk. Dan kekhusyuan itu bisa jadi 100% dalam seluruh sholatnya. Bisa jadi hanya rakaat awal, hanya 2 rakaat, sepersekiannya itu seperti yang dijelaskan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bab khusyuk ini jelas ya. Sebab kalau ini kan tasih gantung dari Sufyan As-Tsauri. Sufyan As-Tsauri itu selevel dengan imam-imam Madzhabul Arba'ah. Cuma bukunya tidak terkodifikasi, orang dikumpulke secara tertib seperti bukunya Madzhab 4. Ini Sufyan As-Tsauri termasuk mujtahid juga. Ya. Kalau seandainya keputusan-keputusan fikihnya itu dikodifikasi, maksudnya dikumpulkan oleh muqaddimah tekan yang akhir foto karo sing diduweni imam papat niku ya masuk. Mungkin mazhab orang mau papat bisa 5, bisa 6, bisa 7. Sampun. Ini keterangane tentang sahabat Ali Waruwi lan den riwayatake. Anak Ali bin Abi Thalib bin saking sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Radhiyallahu muga-muga ridhoni sapa Allah Gusti Allah anhu maring sahabat Ali. Apa sing diriwayatake annahu sak temene Ali bin Abi Thalib. Fi ba'dil hurubi ing dalem setengah kira-kira peperangan al-jihadiyah kang bangsa jihad tegese peperangan yang berhadapan-hadapan dengan orang-orang kafir. Annahu sak temene sahabat Ali iku, nah ini khabare anna iku usiba
dikenani sapa sahabat Ali bisa min kelawan panah candak panah tsumma judiba nuli dicabut apa asahmu panahe min udwihi saking dautane Ali asyarifi kang mulya wa baqiyalan tetep utawa isih apa anaslu pucuke panah. Jadi kalau bahasa Indonesianya mata ya, matanya panah. Apa anaslu pucuke panah fihi ing dalem udwihi. Jadi tugel pucuke sih nancep nang awake Kanjeng sahabat Ali. Faqalu mongko padha matur sapa ashab niku para sahabat maksud. Kaum saged monggo. Faqalu mongko padha ngucap sapa kaum utawa ashab. Iku nek ora disuwek ora bakal, maksudnya ora diseset kulite, ora bakal bisa metu kuwi pucuke panah. Tapi awake dhewe kan ora mungkin nglarani karo Amirul Mukminin kon nyuwek-nyuwek kulite. Lah mriki kecarane dadi rembak-rembuk kados niku gendang-gendang. Faqalu mongko padha ngucap sapa ashab ida lam yajra. Nalikane orang zek digawe mabni majhul mawon ida lam yajra. Nalikane ora ditatoni apa al-udwu gauto. Jadi kulite Kanjeng sahabat niku nek ora disuwek sithik ya ora bakal bisa metu. Ila lam yujrah. Nalikane ora den tatoni apa al-udwu gauto lam yumkin mongko ora kongan. Lam yumkin mongko ora kongan. Apa sing ora kongan istikhrajun nasri ngetokake pucuke panah minggu saking naudhu. Pokoke angel nek ampane ora disasat sithik pucuke ora bakal iso dicutuk. Wa nakhafu lan wedi sapa kita min izari amiril mukminin saking nglarani amirul mukminin atau pemimpinnya wong-wong mukmin. Wa qad udwihi lan nyeset gautane amirul mukminin. Lah iya tapi nek ora di seset yo ora iso metu. Lah kedarung diseset apa ora melaske kok kuwi maksude bahasane. Faqala mongko ngendika sapa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu ini baik idas tawal tu. Nalikane ketungkul sapa ingsun bisolati kelawan salat, fastakhrijuhu mongko padha ngetokake sapa sira ing nasli. Engko nek aku salat sampean tokke, nggih, nggih pun siap fastatah mongko nakuti sapa Ali as-sholata ing salat. Wa hum ali utawi ashab iku kotomu nyuwek nyeset sapa ashab utawa kaum amjarahu utawa natoni sapa ashab al-udwa ing gautane bareng sing salat kulite cekel seset bab seset mungkin kaya zaman saiki ngono dijupuk nganggo tang set ya kicir gitu. Tapi sahabat Ali anteng. Jadi tandane wong salate diterima ki ya kaya sarung sampean buat sarung kuwi. Sampean badhe ngaji terus ora nglempet sarung-sarunge dibuat. Gel ino nemen wis memper tapi nang arepe Gusti Allah, nang arepe menungso. Wastakhrajulan padha ngetokake sapa ashab an-nasla ing anak panai. Wa huwa hale utawi Ali radhiyallahu anhu iku lam yatabayyar ora dadi si utuh hanten gitu Pak. Fi sholati ing dalem salate Ali. Lah kowe kan sahabat Ali, lah iki kan Ali Banyuret terus ya Ali Banyuret kudu belajar wong foto-foto bae duwe ati, duwe akal, ngene apa mboten.
mangane yo doyan, masa padha-padha bae duwe fisike. Mulane iki kita ikhtiar Pak ngaji ya muga-muga diwehi gampang diwehi lancar oleh ilmu utawa oleh pitutur gawe salat sing dipenuhi dengan khusyuk. Barang falam mafaro. Monggo semangsane wis putus, wis pragat, wis rampung sapa Ali. Kala monggo ngucap sapa Ali, beri-berinan iki kan mau ora obah iki. Wis ditokke apa urung? 5. Krana apa lam tastakhrijuhu durung Pak dudu ora lam tastakhrijuhu durung ngetokake sapa sira ing nasli. Apa lu mongko matur sapa ashab istakhrajnaha teman-teman wis ngetokake sapa kita ing nasli lah sampun Kanjeng sahabat. Oh lah tenan kok iya. Nah, ini sebagai pelajaran ayo diangen-angen Pak pangdur monggo ngangen-angen sapa sira ila ibalihi maring madhepe Ali ala rabbihi ing atase pangerane Ali hatta lam yuhissa sehingga orang ngerasa sapa Ali bicar hilang udwi lawan tatune gautone dadi kulite disuwek diseser iki ora ngerasa wastikhrajin nasli lan ngetokake anak panah ditokake min jaufil lahmi saking jerone daging sampean susupen geger iki sahabat Ali susupene panah apa pucuke panah iki matane panah numangka utawi kita iku ida abdona nalikane nyokot ing kita apa kumlatun tumo au burhusun utawa lemut bal ida waqa'ah balik nalikane menclok alaina ing atase kita apa babun laler priye aja copot tumo copot lemut dibecok laler priye kejadiane kalau kita ini natasyawasu monggo panahnu mubtada fa'atna taw panahnu ida abdona kula wansuli panahnu monggo utawi kita iku ida abdona nalikane nyopot ing kita apa kumlatun tumo buruhusun utawa lemut bal ida waqa'a balik nalikane mensra alaina atase kita apa dibakun